Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux ninh, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv Yesu bun yie haih nitv Ziouv nyei ziepc nzaangc jangx, weic zuqc wuov maaih Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie nyei zuiz-nipv nzengc. Ziepc nzaangc jangx, ziepc nzaangc jangx, tov Ziouv dorh yie nyei maengc haih mingh taux wuov ngaanc zinh ndaangc, bun orn-lorqc buangh nzengc hnyouv. Haaix zanc yie haih gamh nziex nor, bun yie nitv ziepc nzaangc jangx, duqv Ziouv hnamv yaac korv-lienh yie, daaih orn jienv yie nyei hnyouv. Ziepc nzaangc jangx, ziepc nzaangc jangx, tov Ziouv dorh yie nyei maengc haih mingh taux wuov ngaanc zinh ndaangc, bun orn-lorqc buangh nzengc hnyouv. O hungh dorn, bun yie nitv mengh nyei ziepc nzaangc jaax zanc-zanc, hnoi-hnoi caux yie yangh ziepc nzaangc torngx laangz nyei dorngx wuov mingh. Ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax, tov Ziouv dorh yie nyei maengc haih mingh taux wuov ngaanc zinh ndaangc, bun orn-lorqc buangh nzengc hnyouv. Yie bungx hnyouv zuov jienv Njoux Ziouv, yiem Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie zuov jienv Njoux Ziouv aengx daaih, Ziouv dorh mingh orn-lorqc guoqv. Ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax, tov Ziouv dorh yie nyei maengc haih mingh taux wuov ngaanc zinh ndaangc, bun orn-lorqc buangh nzengc hnyouv. Daux gaux oc. O yie mingh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Yie mbuo duqv taux naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, laengz zingh haic weic zuqc Ziouv zeix nyungc-nyungc lungh ndiev maanc muotc. Ziouv zeix daaih yaac zeix mbuo baamh mienh, bun yie mbuo haih lorz Ziouv. Ziouv aac, gengh a'hneiv haic. Ziouv goux jienv yie mbuo duqv juangc jienv ceng Ziouv, laengz zingh haic. Yaac tov Ziouv bun yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei kuv fienx, haih dapv hnyouv nongc yiem yie mbuo maengc. Ziouv aac, laengz zingh haic. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzauh yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc dor-ziec ceng yie nyei Njoux Ziouv, dor-ziec ceng yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyei nyaanh caux yie nyei jiem, yietc zungv fongc horc bun Ziouv ganh. Yie nyei cong-mengh hiuv haaix nyungc, zorqv bun meih sueih meih ganh longx, zorqv bun meih sueih meih ganh longx. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie dorh daaih bun Ziouv, bun yie ganh zoux meih nyei bou. Tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Liuz ih hnoi mbuo Janx nyei waac gorngv oc, syncretism, hoqc taux sienx zorpc nyei jauv. Ih hnoi benx series number 4, da'feix ginc oc. Janx nyei waac gorngv baptism fai ziemx wuom. Dongh mv joux waac mbuo mienh nyei waac zuqc gorngv dorngc oc. Mbuo mienh waac gorngv jiex wuom nor, mv baac Janx nyei waac gorngv ziemx wuom. Ziemx caux jiex naaic mv fih hnangv oc, mv baac Janx nyei Ging-Sou nyei waac naaic gorngv taux ziemx. Sortv mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Lomaa Sou oc, 6 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc. Romans chapter 6, verse 1 to 6 oc. Sortv mbuo buatc nzengc nor, mbuo koi mingh liuz yie doqc liuz mbuo caux jienv yie mangc jienv, mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo maaih deix mbuo mangc jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv wuov nyungc, oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Naaiv ninh gorngv taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh en longx gorx bun mbuo oc. Hnangv nor naaic mbuo jaa cuoqv jienv Tin-Hungh fai jaa zoux jienv zuiz mingh liuz Tin-Hungh en jaa camv jienv faaux fai? Mv zeiz oc, zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor, se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux syncretism, sienx zorpc oc. Sienx Yesu mienh sienx zorpc, ninh mbuo dorh zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yiem ninh mbuo hnamv nyei jauv, yiem ninh mbuo gorngv nyei jauv caux yiem ninh mbuo zoux nyei sic liuz ninh mbuo hnangv nor sienx zorpc. Mbuo duqv hoqc taux oc, sienx zorpc yiem gu'nguaaz. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor mbuo dorh mingh tim. Ih zanc mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor mbuo zuqc dorh mingh fungx bun Tin-Hungh. Liuz nor hnangv nor daaih daaih sienx mi'aqv. Mv baac Ging-Sou mv njaaux taux hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Weic naaiv mbuo nyei fu'jueiv gauh maaih qangx haiz kuv fienx, mv baac mv zeiz gorngv ninh mbuo yungz daaih hnangv ninh mbuo ziouc benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo ganh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh cingx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo hoqc taux butv baengc nyei jauv oc. Zinh ndaangc mbuo butv baengc daaih nor mbuo laaic duqv gorngv daaih mbuo zoux haaix nyungc horpc mienv fai ni zoux haaix nyungc dorngc mienv, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor laaic taux. Liuz sienx Tin-Hungh daaih oc, nzunc hnoi nor mbuo laaic duqv hnangv nor daaih mbuo zoux haaix nyungc horpc Tin-Hungh fai? Zinh ndaangc mbuo lorz mienh daaih houv, lorz mienh daaih mbouv, lorz mienh daaih ziec, lorz mienh daaih zoux ziex nyungc. Ih zanc naaiv mbuo lorz mienh daaih zoux leiz hnangv nor zoux, daaih hnangv nor zoux leiz daaih Tin-Hungh a'hneiv daaih mbuo haih duqv longx. Ging-Sou ninh mv zeiz hnangv nor gorngv, ninh gorngv haaix dauh maaih baengc, haaix dauh maaih kuonx hnyouv, wuov dauh gengh zuqc daux gaux. Ninh daux gaux liuz heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx jienv ninh daux gaux. Kuv mienh daux gaux se maaih qaqv. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang zuqc zuotc jienv hnangv nor zoux. Liuz mbuo jiex daaih mbuo buatc taux dorng jaa jauv, zinh ndaangc mbuo mienh dorng jaa se gorngv mbuo longc, mbuo gorngv nyaam fai mbuo lorz mbuangz daaih nor, mbuo daaih tim bieqc mbuo nyei mienv. Mv gunv mienh sienx haaix nyungc baac, ninh mbuo mienv hnangv nor baac daaih tim bieqc nyei. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zoux laaic duqv hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc jienv mbuo yiem njang duqv caux hmuangx. Njang caux hmuangx maiv haaix nyungc da'goih, sienx mienv caux sienx Tin-Hungh maiv haaix nyungc da'goih. Mv baac mbuo mingh longc ninh mbuo fai mbuo dorh ninh mbuo daaih longc nor daaih tim bieqc mbuo nyei Tin-Hungh fai daaih mingh tim bieqc ninh mbuo mienv duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor, Ging-Sou mv njaaux taux hnangv naaic. Wuov nzunc hnoi nor, ih hnoi mbuo hoqc taux oc, sienx zorpc yiem ziemx wuom nyei leiz. Maaih mienh sienx zorpc oc, fai ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zien kuv fienx oc. Mbuo gorngv taux zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh sienx zorpc. Da'yietv oc, mbuo mienh sienx zorpc weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux kuv fienx, sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic. Ninh mbuo sienx zorpc weic zuqc ninh mbuo dorh mv haih dorh Ging-Sou daaih longc, ninh mbuo mv zaah Ging-Sou liuz Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, ninh mbuo mv haih dorh mingh longc taux ninh mbuo maengc, liuz ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc loz-hnoi jauv liuz ninh mbuo daaih sienx zorpc. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv daan gorngv haih dorh Ging-Sou daaih longc hnangv, ninh mbuo dorh sienx mienv nyei eix leiz daaih tiuv dongh ih zanc zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei jauv. O, yie buangh zuqc sic nor yie hnangv nor daaih, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih zuqc hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, dorh jiu-baang nyei mienh, zunh doz mienh, ninh mbuo ganh yaac mv hiuv. Liuz hnangv mienh gorngv nor, m'zing maengh dorh m'zing maengh hnangv Yesu gorngv nor, m'zing maengh dorh m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo ganh yaac mv hiuv duqv. Liuz mienh oix hnangv nor zoux, ninh mbuo daaih zuotc jienv hnangv nor zoux. Liuz mv maaih daamv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh gamh nziex Tin-Hungh mv zuqc koux hopv, mv baac mienh gamh nziex mienh zuqc koux hopv. Ninh mbuo gamh nziex mienh daaih, wuov zuqc mienh oix hnangv nor zoux, ninh mbuo ei jienv mienh hnangv nor zoux. Liuz doic jiex ziex doic daaih zuotc jienv. Mv daan hnangv oc, mbuo sienx zorpc weic zuqc mbuo zuotc mienh oc. Zinh ndaangc mienh hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Liuz buatc mv deix mienh sienx ndaangc nor hnangv nor zoux, daaih daaih zuqc nyei hnangv nor, mbuo daaih zuotc jienv. Mbuo mv zaah taux Ging-Sou gorngv Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux taux mbuo, heuc mbuo hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux nyei Ging-Sou naaic maaih eix leiz, maaih ninh nyei principle njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv nzutc baav naaic mv maaih yietc mouh yietc setv gorngv jienv oc, mv baac maaih eix leiz njaaux taux. Weic naaiv oc, mbuo mv duqv zuotc zinh ndaangc nyei jauv, zuotc mienv nyei jauv. Zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux norm hoc-dauh oc, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo haih horpc ninh hnyouv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac zoux ei jienv ninh. Ninh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Ninh gorngv oc, baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, maiv dungx zuotc ninh zoux. Daaux nzuonx oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh ninh a'hneiv nyei sic. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Wuov zuqc hnoi nor maaih deix mienh ninh mbuo naaic taux yie, sienx liuz Yesu mv jiex wuom nyei leiz nyei mienh naaic duqv njoux nyei fai? Maaih deix mienh ninh mbuo naaic gaax, kungx jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac mv ei Ziouv nyei waac jiex liuz leiz duqv njoux nyei fai? Jiex leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Jiex leiz naaic hnangv haaix nor jiex? Mbuo mienh waac hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh nyei waac faan Ging-Sou gorngv jiex leiz nor, mv baac Janx nyei waac gorngv heuc ziemx wuom oc. So wuov zuqc hnoi nor mbuo mangc taux naaic yie gorngv ziemx wuom fai mbuo mienh nyei waac gorngv jiex leiz naaic yie tiuv jienv longc daaih dongh wuov joux waac hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo mienh faan daaih yiem naaiv Ging-Sou gorngv jiex leiz naaic yie daaih zuotc jienv ninh mbuo gorngv hnangv, mv baac Janx nyei waac naaic haiz ziemx wuom oc. Aa deix yie daaih porv mengh bun mbuo mangc taux naaic. Wuov zuqc hnoi nor Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv heuc mbuo zuqc zoux sienx Tin-Hungh mienh. Liuz mbuo mienh naaic hnangv haaix nor sienx zorpc yiem naaiv jiex wuom nyei leiz fai ziemx wuom nyei jauv, mbuo mienh naaic hnangv nor sienx zorpc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Ndaangc mbuo hoqc taux Iu-Mienh sienx zorpc yiem ziemx wuom nyei jauv fai jiex wuom nyei leiz, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mv joux waac. Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac heuc baptizo. Janx-Meigaa waac heuc baptism nor, mbuo haiz gorngv oc. Baptism naaic yiem Janx-Gikc nyei waac heuc baptizo. Baptizo wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv oc, ziemx wuom. Ziemx wuom nor, mv joux waac naaiv maaih camv nyungc nyei, camv nyei longc dongh mv joux waac heuc baptizo naaiv yiem ninh mbuo fingx oc, mbuo heuc baptism naaic. Naaiv maaih i diuc bun mbuo mienh haih bieqc hnyouv. Da'yietv diuc oc, mbuo mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ziemx wuom naaic hnangv nzangv yiem wuov ndoqv. Zorngv nzangv naaic ninh tong fai ninh haaix nor nor ninh muotv njiec ga'ndiev mingh oc. Zorngv norm nzangv naaic muotv njiec ga'ndiev mingh mi'aqv, weic zuqc ninh tong fai zoux haaix nyungc oc, fai wuom nziaaux zunc hoic zuqc fai wuom bieqc nzangv, nzangv ndortv njiec ga'ndiev muotv mi'aqv nor, ninh mbuo heuc baptizo. Naaiv benx yietc nyungc mbuo mienh haih bieqc hnyouv taux. Da'nyeic nyungc bun taux mbuo mienh haih bieqc hnyouv taux mv joux waac gorngv heuc ziemx wuom fai Janx-Meigaa heuc baptism fai mbuo mienh waac gorngv heuc jiex wuom nyei leiz naaic hnangv ziemx ndie. Loz-hnoi mbuo mienh yie buatc lunx nyei ziangh hoc yie buatc ninh mbuo ziemx ndie daaih congx-congx wuov. M'kuaaiv daaih ndie-baeqc oc, ninh mbuo zorqv ndie-baeqc daaih liuz ninh mbuo ziemx muotv nzengc wuom mingh oc. Naaiv wuom jieqv nyei, maaih jienv ndie jieqv nyei. Zorqv naaiv mv deix ndie-baeqc naaiv ziemx muotv mingh. Ziemx muotv mingh liuz ninh mbuo zatv njiec zatv njiec muotv nzengc liuz, nqa'haav zorqv cuotv daaih oc, liuz ninh mbuo laangc jienv bun ndie nqaai daaih. Ndie naaic mbuo hiuv duqv nyei, daaih dongh wuov kuaaiv loz-ndie. dongh zinh ndaangc baeqc nyei ninh mbuo dapv njiec mingh ziemx wuov kuaaiv ndie. Mv baac ih zanc naaiv dongh kuaaiv ndie nyei mouz deic fai eix leiz longc ganh nyungc mi'aqv. Zinh ndaangc nor baeqc nyei ga'naaiv naaic longc nzuonx daaih bun mienh nzuonx seix ndongh nqorngv fai ni, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac baeqc nyei ga'naaiv longc ganh nyungc nyei oc. Mv baac ih zanc naaiv benx zuqc ninh mbuo ziemx liuz ndie zorqv cuotv daaih, m'kuaaiv ndie naaic nyei mouz deic naaic longc zoux ganh nyungc mi'aqv, benx cong-cong fai benx lunh ndie fai benx lunh lui fai. Mbuo nyei maengc yaac da'hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc oix zuqc hnangv nor ziemx njiec muotv mingh se zorqv faaux benx ziemx wuom nyei leiz oc, fai ziemx wuom. Nyungc zeiv oc, yiem ziemx wuom naaic, yiem Yo^han Sou da'3 zaang 23 oc, ninh gorngv Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz, ninh yiem Ainon Mungv, weic zuqc wuov norm dorngx maaih wuom camv. Mv joux waac caux mv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv ziemx wuom nyei leiz naaic mbuo zuqc ziemx muotv liuz zorqv cuotv daaih. Kungx ziemx muotv zorqv cuotv daaih oc, bun fangx bun mbuo mangc taux gorngv mbuo caux Yesu juangc daic, mbuo caux Yesu juangc nangh. Zinh ndaangc mbuo daic weic dongh mbuo oix nyei, ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Naaic da'hnangv ndie nor, wuov ndie naaic, zinh ndaangc mv kuaaiv ndie nyei mouz deic naaic ganh nyungc nyei, mv baac ih zanc mv kuaaiv ndie nyei mouz deic naaic ganh nyungc aqv. Ih zanc longc daaih bun mienh congx. Ninh nyei ndie daaih douz kuaaiv ndie, mv baac ninh nyei mouz deic ganh nyungc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic mbuo sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh jiez gorn yienc mbuo gu'nyuoz oc, liuz ga'nyiec nyei zoux nyei fangx naaic bun mbuo hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Ziemx njiec muotv mingh se daaih hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Sorng mv zeiz ziemx muotv mbuo buatc nyei, ih zanc maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux dorngc naaic, mbuo buatc maaih janx fuqv wuom, maaih janx dongz nqorngv deix naaic, naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh njaaux nyei hnangv nor. Mv baac weic haaix nyungc oc, mbuo mienh camv sienx dorngc fai bieqc hnyouv dorngc fai piatv ziemx wuom nyei leiz fai ziemx wuom nyei jauv? Sienx liuz Yesu oc, da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux naaic benx ziemx wuom nyei leiz fai gorngv ziemx wuom. Zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv, mbuo buatc mienh sienx liuz Tin-Hungh lauh gorngv se daaih ziemx, mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac zorngv mbuo zaah Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou, yiem Yo^han Sou naaic, mouz dauh mienh, mouz dauh mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, dauh dauh mienh oc, ninh mbuo sienx baac wuov zanc ninh mbuo ziemx wuom wuov zanc mi'aqv. Weic zuqc gu'nyuoz duqv yienc liuz, ga'nyiec naaic ninh mbuo biux mengh naaic hnangv nor, yie gu'nyuoz Tin-Hungh jiez gorn yienc aqv. Ga'nyiec naaic bun cing gorngv yie daic weic yie ganh, ih zanc yie ziangh weic Tin-Hungh aqv. Se gorngv ninh mbuo maaih qangx nor, ninh mbuo ziemx wuom wuov zanc aqv. Mv baac naaiv nyungc jienv nyei gorngv taux naaiv oc, weic zuqc hnangv nor, zinh ndaangc mbuo buatc nyei oc, maaih camv nyei mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, mbuo sienx daaih mbuo zuov lauh gorx weic zuqc mbuo buatc mienh hnangv nor zoux. Mv baac zorngv mbuo mangc Ging-Sou nor mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo sienx liuz wuov zanc ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv dingc ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh ninh mbuo yaac mv sienx. Maaih deix mbuo mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv dingc ninh mbuo gengh oix sienx fai sienx daaih seix mangc gaax, seix mangc gaax gengh sen fai nor ninh mbuo mv dingc hnyouv daaih ziemx wuom nyei leiz. Mv baac se gorngv meih mv dingc naaic meih mv haih sienx oc, meih dingc daaih meih sienx nor meih ziemx wuom nyei leiz wuov zanc mi'aqv. Naaiv naaic gorngv taux naaiv ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv aamx fangx nor. Se gorngv mbuo maaih aamx fangx nyei zorngh nor mbuo bieqc hnyouv mbuo muangx taux naaiv nor. Se gorngv mbuo maaih mv daan gorngv deix fangx aamx fangx zorngh, mbuo maaih iPhone fai iPad fai aamx fangx hnangv nor. Sienx Yesu naaic hnangv nor, jiex wuom nyei leiz fai ziemx wuom leiz hnangv nor. Se gorngv meih buatc mienh nyei fangx meih zorqv an jienv oc, meih yietv zatv taetv dangh oc, yietv zatv taetv dangh nor, meih nyei fangx naaic ninh mbuo zorqv bieqc wuov zorngh gu'nyuoz mi'aqv oc. Meih nyei fangx naaic zorqv bieqc zorngh mi'aqv. Da'hnangv meih sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc nor, meih sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh Singx Lingh bieqc meih hnyouv jiez gorn zoux gong, jiez gorn yienc meih nyei maengc, jiez gorn dorh meih. Singx Lingh jiez gorn njiec nqaapv yienx yiem meih maengc bun meih gorngv meih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh hnangv nor zoux mi'aqv. Yie hnangv nyei aamx fangx daaih yiem jienv meih phone gu'nyuoz fai meih nyei fangx naaic bieqc disk mi'aqv oc, bieqc norm ga'naaiv disk mi'aqv fai bieqc gu'nyuoz ninh nyei hard drive mi'aqv oc. Mv baac se gorngv meih dorh norm ga'naaiv mingh nzaaux oc, dorh kuaaiv mingh nzaaux cuotv daaih benx yietc kuaaiv ndie oc, daaih bun mienh haih mangc duqv buatc nyei. Ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv nor. Meih ziemx wuom nyei leiz naaic weic zuqc Singx Lingh zungv zoux gong yiem meih hnyouv mi'aqv oc. Zorqv aamx bieqc naaiv mi'aqv, siou jienv mienh haih mangc duqv buatc naaic, mienh hiuv duqv yiem naaic gu'nyuoz maaih mi'aqv. Mv baac meih dorh mingh nzaaux cuotv daaih oc, yiem jienv bun mienh haih mangc duqv buatc. Ziemx wuom nyei leiz hnangv nor, dongh meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu wuov zanc oc, Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei, ninh buatc mi'aqv. Mv baac meih zoux nyei ziemx wuom nyei leiz naaic bun mienh duqv buatc taux, bun mienh duqv hiuv taux naaic hnangv nor. Ziemx wuom nyei leiz fai jiex wuom nyei leiz naaic bun mienh hnangv nor hiuv taux, dorng zuangx gorngv yie nyei maengc naaic yie hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux naaic yie oix bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ziemx wuom nyei jienv. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc ziemx wuom oc, fai gorngv jiex wuom nyei leiz. The importance of baptism. Ziemx wuom nyei jienv oc. Ziemx wuom nyei leiz naaic biux mengh gorngv benx da'yietv nyungc dongh sienx Tin-Hungh mienh sienx liuz Tin-Hungh zuqc zoux. Naaic hnangv nor nyei jienv nyei bun taux mbuo, weic haaix nyungc oc? Weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, Gong-Zoh Sou da'2 zaang 38 yiemc oc, zuangx mienh haiz liuz naaiv deix waac, haiz Bide zunh doz oc, zunh doz gorngv taux Yesu daic, Yesu pa'nangh daaih, hnangv nor gorngv liuz oc, ziouc haiz hnyouv mun haic weic zuqc ninh mbuo zorqv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, hnangv ga'naaiv baqv jienv ninh mbuo mba'nziu nor, ninh mbuo naaic gaax Bide caux yietc zungv gong-zoh, Gorx-youz aah! Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, fai ziemx wuom, weic duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Bun mbuo mangc taux, zuqc da'yietv oc, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ziemx wuom nyei leiz. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc zuiz, liuz mbuo ziemx wuom nyei leiz benx daauh kang dongh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ziemx wuom nyei leiz zoux haaix nyungc jienv oc? Ziemx wuom nyei leiz naaic weic zuqc mbuo zuotc Yesu Giduc. Yesu Giduc naaic doz benx dauh baamh mienh oc, ninh mv zuqc jiex wuom nyei leiz weic zuqc ninh dunh yunh. Mv baac ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux Yesu ninh jiex wuom nyei leiz yiem Matv^taai Sou 3 zaang 16 yiemc oc. Yesu jiex wuom nyei leiz oc, ninh cuotv daaih wuov zanc oc, lungh ziouc nqoi daaih. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv heuc mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux. Mbuo benx zuiz-mienh oc. Jiex wuom nyei leiz naaic identify oc, bun mbuo gorngv mbuo naaic benx mv guanh mienh, mbuo naaic benx mv dauh nyei sai-gorx, mbuo naaic benx mv guanh mienh. Weic naaiv jienv nyei hnangv nor bun mienh hiuv duqv taux gorngv mbuo naaic identify caux ninh mbuo hnangv nor. Mbuo naaic identify caux Tin-Hungh. Ziemx wuom nyei leiz mv daan gorngv zuotc Yesu nyungc zeiv oc. Ziemx wuom nyei leiz yaac zuotc ei zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc Yesu nyei sai-gorx mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih hnangv, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou oc, 8 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc gorngv, mv baac Filipv zunh kuv fienx gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh yaac gorngv Yesu Giduc nyei jauv-louc, zuangx mienh sienx ninh nyei waac, liemh m'jangc liemh sieqv jiex wuom nyei leiz nzengc. Mbuo buatc nyei oc, Gong-Zoh Sou naaiv norm-norm dorngx sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo mv maaih gorngv seix taux, ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, liuz ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, ninh mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz. Mv baac mbuo mienh oc, mbuo seix mangc gaax, mbuo sienx liuz lauh nyei zuov jienv mangc gaax hnangv haaix nor. Mangc gaax mbuo gengh dingc nyei fai mv dingc. Laaic duqv gorngv jiex wuom nyei leiz naaic maaih nyungc nyei aqv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mienh sienx zorpc oc, yie mingh ndaangc mv dien aqv, mv baac mbuo mienh naaiv sienx zorpc jiex wuom nyei leiz naaic laaic duqv hnangv Janx nyei waac gorngv heuc rite of passage. Laaic duqv hnangv zinh ndaangc mbuo zoux mienv ziangh hoc nor mbuo guaax dang fai zoux nyungc liuz nor daaih mbuo duqv hnangv nor mingh njien-youh dorngx aqv. Laaic duqv gorngv mbuo jiex liuz leiz nor daaih mbuo mv gunv haaix jangx maaih deix nor mv jiex leiz nor daaih mv haih duqv njoux mv bei. Maaih deix mienh corc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv zorqv mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac maaih qangx nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Mv baac se gorngv mv maaih qangx nyei mienh oc, meih zorqv ziepc nzaangc jaax dorh jienv zaqc wuov, ninh mv maaih qangx, ninh yaac duqv njoux nyei. Jiex wuom nyei leiz naaic maaih qangx nor mbuo zuqc zoux nyei, mv maaih qangx nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc nzuonx seix, mbuo yaac duqv njoux nyei. Naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh nor, maaih deix mbuo mienh sienx gorngv, O, yie ziepc liuz wuom aqv. Mv zuqc nor nyei mbaengc naaic yie haih daaih haaix zoux waaic baac daaih mv haih ndortv aqv, daaih duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, aav dangh yie bun mbuo mangc taux yietc laanh mienh ninh hnangv nor zoux oc. Ninh Ging-Sou ninh gorngv ninh zuqc mietc. Aav dangh mingh doqc naaic mbuo mangc muonc deix taux hnangv nor. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei zingh ginx caux zorng-zengx oc. Bun zuangx mienh hiuv duqv gorngv oc, mbuo naaic sienx liuz Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx naaic mienh, Tin-Hungh buatc taux oc, gu'nyuoz hnyouv dongh mbuo sienx norm ziangh hoc Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv liuz gunv jienv mbuo nyei maengc. Mienh mv buatc taux mv baac Tin-Hungh buatc taux. Mv baac dongh mbuo dorng zuangx nyei nyiemc nyei ziangh hoc oc, weic naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang mv gunv mienh haaix nor sienx baac, se gorngv yie naaic taux ninh mbuo oc, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh aqv. Yie naaic gaax, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo za'gengh sienx nyei. Nor dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo sienx mv sienx naaic yie mv hiuv duqv oc, mv baac ninh mbuo gorngv mbuox zuangx mienh gorngv ninh mbuo sienx nyei. Liuz ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh ndaam-dorng wuov nzunc hnoi ninh mbuo gorngv nyei zien mv zien caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh mbuo nyei maengc ei naaic Tin-Hungh caux ninh mbuo. Mbuo oix ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc ei jienv mbiuv benx gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Yesu gorngv the Great Commission wuov, Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mv daan gorngv tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv, njaaux ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo mienh oc, sienx zorpc camv ninh mbuo laaic duqv gorngv, Yie sienx liuz Tin-Hungh, yie jiex wuom nyei leiz liuz, wuov zanc hnoi yie zoux haaix nyungc waaic baac yietc liuz daaih duqv njoux meih loh. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux oc, Ging-Sou ninh gorngv njaaux tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz mv baac njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yiem naaiv Ging-Sou, ziemx wuom nyei jienv naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh gorngv naaic jienv. Mv baac ziemx wuom nyei eix leiz naaic haaix nyungc hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx zorpc naaic weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Laaic duqv mv nyungc naaiv maaih nyungc lengc jeiv nyei aqv. Maaih deix mienh zinh ndaangc yie buatc ninh mbuo gorngv taux ih zanc naaiv lauh deix mv haiz oc, mv baac zinh ndaangc ninh gorngv, O, jiex liuz wuom nyei leiz nor mienv mangc mv buatc loh. Yie gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Yesu ninh ziemx liuz wuom oc, cuotv mingh oc, 40 hnoi 40 muonz zuqc mienv seix ninh. Ziemx wuom nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? The meaning of baptism naaic haaix nyungc? Mienh waac hnangv yie gorngv nor, mienh waac gorngv oc, jiex wuom nyei leiz. Janx nyei waac, Meiv Guoqv waac gorngv baptism nor, baptizo Janx-Gikc waac naaic, maaih eix leiz gorngv ziemx njiec zorqv cuotv daaih. Bun mbuo mangc taux oc, Yo^han oc, ninh zoux fih hnangv nyei bungx njiec wuom zorqv cuotv daaih muotv mingh. Maaih eix leiz gorngv ziemx muotv njiec mingh zorqv cuotv daaih. Maaih eix leiz gorngv ei Ging-Sou naaic ziemx wuom nyei leiz naaic biux mengh gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo daic oc, bungx njiec hnangv jangx biopv jienv njiec wuom nyei oc, daic weic ganh, daic weic oix ganh hoic, oix nyei, hanc nyei, oix zoux nyei, zorqv cuotv daaih oc, mbuo ziangh weic Yesu Giduc. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zipv kuv fienx nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh, yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc Yesu Giduc, yie zipv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ih zanc dongh yie oix nyei yie mv zoux, yie daic weic yie oix nyei. Ih zanc yie ziangh weic Tin-Hungh oix yie zoux nyei, weic zuqc yie caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yie ziangh nyei weic oix zoux bun ninh horpc hnyouv. Ziemx wuom nyei eix leiz naaic benx fangx gorngv taux gorngv mbuo daic weic ganh, ziangh weic Yesu Giduc naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yie zoux nyei loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, ih zanc yie benx siang-zeix nyei. Mienh mangc buatc yie, ninh mbuo hiuv duqv nyei zinh ndaangc nyei maengc nyei. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douh oc, yie oix ginv ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv ei zinh ndaangc nyei maengc. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv nor zoux bun Zaangc Diex a'hneiv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor camv yaac mbuo mangc taux loz nyei maengc naaic, mbuo baamz zuiz zoux ziex nyungc orqv nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih siang-maengc naaic, mbuo zuqc zoux horpc weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih siang-qangx duqv zoux horpc nyei jauv. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux ziemx naaic hnangv nor ziemx oc, ziemx wuom nyei fangx naaic haaix nyungc oc, the mode of baptism naaic hnangv nor zoux oc. Maaih mienh oc, ninh mbuo pienx fai ninh mbuo piatv oc, mbuo buatc ih zanc maaih guanh janx camv nyei, ninh mbuo dorh wuom fuqv hnangv. Fu'jueiv ninh mbuo yaac fuqv mi'aqv. Ih zanc hnangv nor fu'jueiv zungv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo fuqv mi'aqv. Naaic mv zeiz Ging-Sou ninh gorngv ndaangc mbuo haih ziemx wuom nyei leiz, ndaangc mbuo haih jiex wuom oc, mbuo haih ziemx njiec wuom naaic, m'dauh mienh oix zuqc sienx Tin-Hungh. M'dauh mienh oix zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo se daaih haih tengx ninh mbuo hnangv nor ziemx wuom. Naaiv naaic mengh nyei Ging-Sou ninh gorngv taux heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz liuz tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Maaih mienh dorh daaih fuqv, maaih mienh dorh daaih dox njiec, m'deix naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux nyei jauv. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx fangx gorngv taux gorngv daic caux biopv jienv aengx nangh daaih. Cuotv liuz meih zorqv daaih ziemx muotv mingh, zorqv cuotv daaih naaic mv benx fangx hnangv nor. Fuqv naaic mv benx fangx, dox naaic mv benx fangx oc. Benx fangx nduqc nyungc naaic mbuo ziemx muotv mingh, zorqv cuotv daaih benx fangx gorngv daic mi'aqv, biopv jienv aengx nangh daaih. Weic naaiv, naaiv benx kuv fienx hnangv nor. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc oc. Kuv fienx naaic hnangv nor ninh gorngv taux Ging-Sou fiev jienv gorngv Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, mbuo sienx kaux kuv fienx. Mbuo ziemx muotv mingh fai ndortv muotv mingh oc, ziemx ndortv mingh. Kungx naaiv hnangv oc benx mbuo nyei fangx. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic, mbuo bungx muotv mingh zorqv cuotv daaih. Leiz joux waac zungv oix gorngv taux oc, ziemx wuom hnangv, baptism oc, mv benx leiz. Maaih deix mienh laaic duqv naaiv zoux benx leiz, a rite of passage hnangv nor nyei. O, hnangv nor zoux liuz naaiv daaih nda'haaix daaih ndongc haaix gengh dingc mi'aqv, wuonv mi'aqv, benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv ziemx liuz ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh ziemx wuom. Naaic mbuo jangx jienv naaic hnangv nor. Se gorngv oc, mbuo mv zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh nzaaux mbuo, fioux mbuo oc. Mbuo mangc taux yietc dauh mienh. Maaih mienh camv nyei zunh kuv fienx, ninh haiz kuv fienx nyei. Maaih mienh ziemx wuom nyei leiz, ninh yaac oix ziemx wuom. Mv baac weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv ei Tin-Hungh, ninh zuqc mietc. Mv dauh mienh oc, ninh yie mbuo heuc Simon, zoux faatv nyei mienh. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'juov yiemc mingh taux 25 yiemc oc, oix bun mbuo mangc taux naaiv da'faam nyungc, syncretism, sienx zorpc yiem ziemx wuom nyei jauv. Sienx liuz Yesu da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux ziemx wuom nyei leiz oc. Mv baac mienh dorh ziemx wuom daaih sienx zorpc zinh ndaangc ninh mbuo zoux mienv nyei jauv, laaic duqv hnangv Janx nyei waac gorngv nor, rite of passage, fai hnangv zinh ndaangc mienh hnangv guaax dang nyei jauv, ninh mbuo benx norm leiz duqv mbu'ziex hnyangx nor zuqc zoux naaiv hnangv nor. Maaih mienh laaic duqv oc, ziemx liuz wuom nor duqv njoux mi'aqv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv ziemx liuz wuom ninh mbuo zoux zuiz mv baac daaih duqv njoux weic zuqc ninh mbuo ziemx liuz wuom. Laaic duqv gorngv ziemx liuz wuom nor daaih ninh mbuo maengc gauh lengc deix, daaih ganh nyungc deix, haaix maaih hatc maaz, haaix maaih qaqv fai. Mv baac yiem Maako Sou, zorqv meih doqc yiemc Ging-Sou nor, ninh gorngv Maako Sou 16 zaang 16 yiemc gorngv, haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx liuz Yesu jiex wuom nyei leiz nor duqv njoux mi'aqv. Yie gorngv naaiv, mv baac ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh ninh gorngv zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ninh mv jiex wuom nyei leiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz gorngv oc mbuo jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo kungx doqc yiemc Ging-Sou mbuo laaic duqv gorngv, yie gorngv yie sienx mi'aqv, meih ndaam maengh sienx longc nzuih gorngv mi'aqv. Maengc mv ei. Maengc zungv yienc nyungc mv ei Tin-Hungh nyei waac, mv baac gorngv yie sienx mi'aqv. Yie jiex wuom nyei leiz mi'aqv loh, mv dauh mienh tengx yie ziemx liuz wuom aqv. Mv baac ninh mbuo maengc daaih mv ei Tin-Hungh nyei waac, mv maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh, mv maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh, mv baac daaih duqv njoux mi'aqv, ninh hnangv nor zoux mi'aqv oc. Yie oix donv taux mbuo yaac bun mbuo mangc taux sienx zorpc hnangv nor naaiv benx yietc nyungc domh heiv sic, dangerous bun taux mbuo Iu-Mienh fingx. Weic naaiv yie lorz qangx daaih njaaux taux maaih deix mienh gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh, yie sienx zorpc, ninh mbuo maengc daaih zoux ei jienv loz nyei jauv zoux, weic zuqc mv maaih nyungc yienc, weic zuqc mv buatc Tin-Hungh jiez gorn yienc ninh mbuo maengc, mv buatc Tin-Hungh nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh duqv njoux naaic, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Maako Sou da'yietv zaang 15 yiemc. Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc gorngv, mv baac zipv yie yaac sienx kaux yie wuov deix, ninh bun yie maaih lingc maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 20 zaang 31 gorngv, fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv taux da'juov ninh gorngv, se laaix Tin-Hungh nyei en meih mbuo cingx duqv njoux, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, se Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh nyei sic, weic bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Yie gorngv nyei waac se zungv deix Ging-Sou doqc naaiv bun mbuo mangc taux mbuo duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv zeiz gorngv jiex wuom nyei leiz fai ziemx wuom nyei jauv. Maaih deix mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziemx wuom nyei, mv baac ziemx wuom mv zeiz gorngv bun mbuo duqv njoux. Dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic duqv njoux mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx zorpc weic zuqc laaic duqv gorngv ziemx wuom, ziemx wuom naaiv daaih gauh wuonv deix, ziemx wuom naaiv daaih gauh jienv deix. Ziemx liuz daaih buatc dongh dauh mienh ninh mv yienc oc, corc aengx jaa zoux jienv zuiz mingh, mv baac o, yie sienx liuz Tin-Hungh loh, daan zoux bun mienh baaic Tin-Hungh nyei mbuox. Gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei, hnangv Tin-Hungh gorngv nyungc mienh ninh gorngv setv mueiz maaih nyungc mienh ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie hnangv nor, yie hnangv nor. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Kungx jiex wuom nyei leiz hnangv oc, mv baac hnyouv maiv gengh sienx Tin-Hungh, maiv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux mv cuotv haaix nyungc. Ziemx wuom nyei leiz naaic mv haih yienc meih nyei maengc. Meih maengc duqv yienc liuz meih se daaih jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz horpc zuqc biux mengh gorngv oc, gu'nyuoz zungv yienc mi'aqv, liuz ga'nyiec bun mienh mangc taux hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, nyungc zeiv mangc taux naaiv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh, haaix dauh benx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Maaih deix ninh mbuo jiex gaatv liuz ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo benx I^saa^laa^en nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo a'hneiv gorngv hnangv nor ceng. Yiem Lomaa Sou mbuo doqc taux da'yietv zaang wuov buatc oc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo benx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ginv wuov fingx. Fiev, mbuo buatc nyei oc, fiev Lomaa Sou bun ninh mbuo gorngv, Baulo gorngv bun ninh mbuo oc, jiex gaatv nyei leiz naaic tengx duqv mbuo nyungc naaic sin zaangc zoux hnangv. Oix zuqc gu'nyuoz goiv yienc yiem mbuo nyei maengc. Fih hnangv nyei oc, ziemx wuom nyei leiz naaic tengx duqv mbuo nyungc, ziemx njiec wuom naaic gauh jienv jiex mbuo nyei hnyouv oix zuqc goiv yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Kungx ndaam mengh sienx, kungx jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac maiv gaengh sienx, maiv goiv yienc, maiv goiv hnyouv guangc zuiz. Yiemc yiemc Ging-Sou ninh gorngv jauv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mangc duqv hiuv nyei oc, se gorngv meih nyei maengc daaih mv goiv hnyouv guangc zuiz, mv gunv meih nzuih gorngv, mv gunv meih ziemx meih nyei wuom nyei jauv, tengx duqv nyungc weic zuqc naaic meih goiv gorngv nduov meih ganh hnangv, meih mv gengh zien sienx Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, maaih nyungc zeiv yaac maaih lorqc. Aa deix yie bun mbuo mangc taux yietc dauh mienh, liuz bun mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc. Naaiv yie gorngv deix zungv sienx zorpc jauv nor weic zuqc haaix nyungc oc, weic oix njaaux taux mbuo Iu-Mienh, weic bun mbuo Iu-Mienh haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo oix njaaux mbuo nyei fu'jueiv weic bun mbuo nyei fu'jueiv haih zoux horpc mbuo domh mienh nyei hnyouv, haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv njaaux oc, liuz mbuo gorngv mbuo mv njaaux fu'jueiv, sienx gorngv mbuo nyei fu'jueiv daaih haih zoux longx bun domh mienh nyei. Corc mbuo mv njaaux ninh mbuo gorngv ninh mbuo haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, haaix nyungc mbuo a'hneiv, haaix nyungc mbuo mv a'hneiv. Ninh mbuo naaiv hiuv duqv haaix nyungc mbuo a'hneiv, haaix nyungc mv a'hneiv oc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv mbuox mbuo haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc Tin-Hungh mv a'hneiv. Tin-Hungh mv a'hneiv sienx zorpc nyei jauv. Tin-Hungh mv a'hneiv dongh mienh zoux mv yaauc sic mbuo zuotc jienv zoux. Weic naaiv oc, maaih dauh mienh, Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'juov yiemc taux 25 yiemc oc, mbuo mangc, maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh, ninh mbuo heuc Simon. Simon oc, zoux faatv nyei mienh. Ninh haiz kuv fienx, buatc mienh camv nyei sienx Tin-Hungh, weic zuqc maaih mienh daaih zunh kuv fienx ninh mbuo laangz oc. Filipv zunh kuv fienx taux ninh mbuo laangz, buatc maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh camv, ninh gorngv ninh yaac oix sienx. Liuz buatc mienh camv gorx jiex wuom nyei leiz, ziemx wuom, ninh yaac gorngv, Yie yaac oix ziemx wuom nyei leiz. Mienh ziemx wuom leiz, ninh yaac ziemx wuom leiz oc. 13 yiemc. Wuov nzunc hnoi naaic nqa'haav oc, ninh mbuo gong-zoh mbuo haiz gorngv maaih mienh camv haic yiem Saa^maa^lie Saengv oc, sienx Tin-Hungh, heuc mv deix gong-zoh mbuo mingh mangc gaax deix mienh. Liuz gong-zoh mbuo bun oc, Bide mbuo mingh taux mangc. Liuz mingh gorngv Bide mbuo mingh taux wuov zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc ziex nyungc. Liuz wuov dauh mienh zoux faatv nyei mienh oc, buatc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc, ninh yaac oix hnangv nor zoux. Zinh ndaangc ninh zoux faatv nyei mienh, mienh ceng ninh, mienh taaih ninh, mienh dorh ziex nyungc zinh nyaanh bun ninh. Ih zanc ninh oix zoux hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc weic bun mienh ceng, bun mienh taaih ninh, liuz dorh zinh nyaanh bun ninh. Ninh gorngv mbuox wuov deix gong-zoh, ninh gorngv, Yie longc nyei nyaanh tengx mbuo maaiz deix qaqv, dongh mbuo zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc naaic. Ninh laaic duqv gorngv oc, ninh nyei zinh nyaanh aah, haih tengx maaiz duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Wuov zuqc hnoi nor Bide ninh dau wuov dauh mienh oc, ninh dorh zinh nyaanh daaih maaiz deix Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz Bide dau ninh gorngv, Laaix ninh hnamv oc, oix longc zinh nyaanh maaiz duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Meih caux meih nyei zingh nyeic yietc zungv zuqc mietc. 20 yiemc. Gong-Zoh Sou da'betv zaang 20 yiemc oc. Meih caux meih nyei zinh nyaanh yietc zungv oix zuqc mietc. Bide mbuox ninh oc, oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc naaiv nyungc waaic haic nyei eix leiz. Bide gorngv mbuox ninh oc, Zeiz lorqc, meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mi'aqv oc. Zeiz lorqc, meih gorngv meih ziemx wuom nyei leiz mi'aqv oc. Mv baac ih zanc meih zuqc mietc weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv, haiz Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc oc. Mv baac Bide gorngv mbuox wuov dauh mienh oc, zoux faatv mienh, dongh ninh gorngv ninh sienx ninh Tin-Hungh, ninh yaac gorngv ninh ziemx wuom nyei leiz, meih caux meih zinh nyaanh oix zuqc mietc weic zuqc meih zoux waaic nyei sic. Zuqc mietc nyei mienh aeqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv duqv njoux nyei mienh. Weic naaiv Bide gorngv mbuox ninh oc, oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc yietc zungv waaic nyei za'eix. Dongh mv deix meih zoux naaiv, naaiv bun cing gorngv wuov dauh mienh mv gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv gunv gorngv ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mi'aqv, mienh camv sienx, mv gunv gorngv mienh camv ziemx wuom nyei leiz, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh doqc mangc muonc deix Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'juov yiemc mingh taux 25 yiemc. Wuov nyungc oc, se gorngv zien-zien sienx ei, Yesu gorngv, meih mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Sienx liuz maaih qangx nor mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz. Sienx liuz nyei mienh oc, maaih qangx zuqc ziemx wuom nyei leiz. Hnangv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc mv maaih qangx ninh yaac duqv njoux nyei. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, nzuih gorngv cuotv daaih mbuo zipv Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac sienx nyei mienh oc, se gorngv mbuo jienv nyei, mbuo sienx liuz, mbuo yaac gorngv mbuo sienx liuz, mbuo nyei maengc yaac mv ei Tin-Hungh, mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo yaac m'daaih zoux jienv waaic nyei sic, zoux jienv waaic nyei eix leiz, daaih hnangv dauh Simon Janx naaiv zoux faatv nyei mienh. Bide gorngv mbuox ninh oc, meih oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc naaiv nyungc waaic nyei sic. Ninh gorngv, hnangv nor tov mbuo tengx yie tov Tin-Hungh, bun Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Bide gorngv, yie mbuo mv haih tengx meih tov, meih ganh oix zuqc nyiemc zuiz. Meih ganh oix zuqc nyiemc zuiz sienx Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo Iu-Mienh oc, sienx liuz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei. Liuz ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh gorngv ninh mbuo mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv deix waac liuz, haiz mienh gorngv ninh mbuo dorh mienh ziemx wuom nyei leiz, o, naaic ninh mbuo zoux, ninh mbuo zuqc zoux, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Mbuo sienx norm ziangh hoc mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo duqv njoux mi'aqv. Ziemx wuom nyei leiz naaic bun fangx mbuo mangc gorngv zinh ndaangc mbuo oix nyei, mbuo daic nzengc weic deix caux Tin-Hungh Yesu Giduc juangc daic. Ih zanc mbuo ziangh nyei, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lengc fai haaix nyungc lengc jeiv nyei bun taux mbuo mienh. Maaih deix mienh gorngv, yie sienx liuz nor, daic zoux ziex nyungc, zoux ziex nyungc duqv aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. M'daaih hnangv maaih deix mienh ninh hnangv ninh mbuo maaiz insurance nor. Maaih deix mienh maaiz cie nyei insurance, maaiz liuz nor faix fim nyei niouv weic zuqc mv oix insurance jaaix. Maaih deix mienh gorngv, yie maaih jienv insurance hnangv nor niouv baac mv gamh nziex zong jaax haaix nyungc waaic baac maaih janx tengx nyei. Maaih deix mienh hnangv nor ziangh oc. Nyungc nyei mienh nor mbuo baac zaih dangh nziouv sic buangh zuqc sic aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiex leiz fai ziemx wuom naaic, gorngv mbuo daic weic mbuo ganh, ziangh weic Tin-Hungh. Daic dongh mbuo oix zoux nyei, daic caux Yesu Giduc. Ih zanc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor hnangv, mv zuqc zuov lauh. Sienx liuz nyei mienh, dau taux mbuo nyei waac, sienx liuz nyei mienh maaih qangx oix zuqc ziemx wuom nyei leiz. Sienx liuz nyei mienh oc, mv maaih qangx ziemx wuom nyei leiz nyei mienh yaac duqv njoux nyei, weic zuqc janx-zaqc yiem ziepc nzaangc jaax, yiem Lugaa Sou 23 zaang oc, 42 mingh taux 43. Mv dauh janx-zaqc ninh gorngv oc, Ziouv aah! Meih jangx taux yie. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov baengh orn nyei dorngx. Ih hnoi yie njaaux taux sienx zorpc yiem ziemx wuom. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux sienx zorpc yiem nzuonx seix nyei jauv. Da'faam norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux mbuo nzuonx seix liuz, daic liuz, mbuo biopv fai mbuo buov. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou maaih njaaux taux naaic, mbuo mangc taux naaic oc. Liuz naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx wuov zanc duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Zoux jienv nyei mv dauh janx-zaqc ninh yiem ziepc nzaangc jaax nor, ninh mv maaih qangx ziemx wuom. Mv baac ninh duqv caux Tin-Hungh yiem jienv weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei doic yiem jienv ga'hlen oc, ki Tin-Hungh, maaih dauh doic oc, gorngv, Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie. Waaic dauh corc gorngv doqc Yesu, mv baac ninh zipv Yesu, ninh sienx kaux Yesu. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux kungx sienx bun mbuo duqv njoux mi'aqv. Ziouc wuom nyei leiz bun fangx mbuo mangc taux gorngv gu'nyuoz duqv yienc liuz, ga'nyiec duqv bun mbuo mienh buatc taux. Mbuo tengx jienv yie, mangc jienv yie, goux jienv yie. Yie identify caux Tin-Hungh, yie identify caux norm jiu-baang mienh. Yie mbuo duqv benx mbuo norm jiu-baang mienh caux jienv mbuo benx ninh gorn nyei mienh. Ziouc wuom nyei leiz naaic hnangv nor fangx bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Janx-Gikc nyei waac naaic gorngv daaih bun mbuo mengh nyei, baptizo naaic ziemx muotv zorqv cuotv daaih hnangv nzangv ndortv njiec, hnangv mbuo ziemx ndie nor. Cuotv liuz naaic diuh nyungc oc, ninh mbuo zoux naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc maaih yietc guanh janx ninh mbuo fuqv wuom naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux taux, maaih yietc guanh ninh mbuo doz yaac mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv nyungc mbuo sienx naaic, mbuo sienx gorngv ziemx wuom nyei leiz oix zuqc muotv daaih zorqv cuotv weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc ginv oc ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, benx fangx bun mbuo mangc taux gorngv yie ziangh weic Tin-Hungh, daic dongh weic yie oix nyei. Liuz mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo ginv hnangv nor zoux weic zuqc mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zuqc sienx liuz zuov jienv ziex laaic lauh nyei, zorqv mbuo maaih qangx nor. Yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv mbuo haaix zanc oix ziemx wuom nyei leiz, haaix zanc duqv nyei. Mv baac se gorngv mv maaih haaix dauh gorngv taux nor, zuov jienv yietc hnyangx maaih nzunc i nzunc hnangv nor zoux. Naaic mv zeiz gorngv zuqc zuov lauh oc. Mbuo sienx liuz wuov norm hnoi, njang hnoi ziemx wuom nyei leiz duqv nyei. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo mv dingc hnyouv naaic, mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mbuo sienx nyei coc naaic mbuo horpc zuqc dingc mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo seix mangc gaax liuz sienx liuz mangc gaax hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh ziemx wuom nyei leiz. Mbuo ziemx wuom oc, fai jiex wuom nyei leiz, mbuo zuotc taux Yesu nyei nyungc zeiv, mbuo zuotc taux zinh ndaangc nyei nyungc zeiv, mbuo muangx taux Tin-Hungh benx daauh kang. Hipv^lu Sou gorngv naaiv ziemx wuom nyei leiz naaic benx daauh kang muangx waac nyei jauv. Sortv Tin-Hungh gorngv jienv ndongc naaiv hungh hec zoux mbuo mv zoux nor, dieh kang mbuo hnangv haih muangx waac zoux diuh nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, gorngv mengh nyei, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mv maaih dauh ziemx wuom nyei leiz duqv njoux. Duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, weic Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac sienx liuz nyei mienh mbuo ziemx wuom nyei leiz weic mbuo benx muangx waac nyei jauv. Naaiv mv maaih gorngv ziemx liuz wuom maaih ganh nyungc lengc nyei qaqv fai maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Laaic duqv gorngv sienx liuz, ziemx liuz wuom nor, daaih maaih ganh nyungc siang daaih bun mbuo nyei maengc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv hnangv njiec dingc nor, nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc, jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo mv ki ninh, mbuo mv zatv jienv ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo koi nqoi mbuo nyei maengc bun ninh yienc nor, mbuo haih mangc duqv tong ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Ga'nyiec nyei mienh haih mangc duqv buatc nyei, zinh ndaangc mbuo hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih simv nqoi mv sienx zorpc nyei jauv, weic bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv hnangv yie gorngv nor, naaiv ga'nyiec gorngv maaih deix mienh naaic jienv nyei, mv baac gauh jienv jiex naaic Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo zoux nyei, dongh mbuo zoux nyei weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih. Mbuo nyei jiu-baang oix zuqc maaih haaix nyungc hnyouv, maaih haaix nyungc liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Yie mbuo zoux nyei weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv. Yie mbuo mv zoux nyei weic zuqc Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc, mbuo zuqc zoux daaih gengh lengc nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv zorpc zuqc mienv nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou mbuo buatc Tin-Hungh dingc ninh ganh nyei fingx mienh weic zuqc ninh mbuo sienx zorpc. Corc mbuo doqc loz-ngaengc waac nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en naaiv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz camv nyei taux ih zanc oc, weic zuqc ninh mbuo sienx zorpc, dorh ganh fingx nyei zienh, dorh ganh fingx nyei sienx nyei jauv daaih zorpc deix Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, ninh mbuo yaac mv muangx, zorqv diuh nyungc zienh daaih zorpc jienv. Tin-Hungh gorngv baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh yaac mv duqv zuotc, ninh mbuo yaac mv muangx, ninh mbuo yaac zuotc dongh mienh zoux nyei mv benx nyei sic. Maaih deix mienh oc, mv gunv ninh mbuo sienx daaih mbu'ziex hnyangx aqv baac, ninh mbuo zoux horpc mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo mv maaih hnoi zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv liuz zuotc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oix longc qangx njaaux taux mbuo jiu-baang mienh. Mv gunv mbuo sienx lauh fai ni, kov sienx daaih fai ni, mbuo zuqc maaih hnyouv, oix zuqc dingc hnyouv gorngv yie oix zoux horpc Tin-Hungh nyei. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix jauv mbuo mienh naaic nzengc sienx zorpc naaic yie mv zoux. Yiem cuotv seix gu'nguaaz jauv, yiem dorng jaa nyei jauv, yiem butv baengc nyei jauv, yiem mv daan gorngv yiem ziemx wuom nyei jauv, yiem nzuonx seix jauv. Naaiv yie mv zeiz gorngv gorngv taux mbuo jiu-baang mienh nyei aqv. Naaiv naaic yie hnangv nor sienx, yie mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor. Dieh norm buoqc zaangc gorngv taux nzuonx seix jauv, yie gorngv taux yie mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc mienh nzuonx seix, yie mbuo sienx gorngv Ging-Sou hnangv nor njaaux taux zoux. Yie mbuo hmuangv doic maaih gu'nguaaz oc, yie mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo hmuangv doic maaih baengc, yie mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou waac hnangv nor njaaux taux. Yie mbuo hmuangv doic zuqc ziemx wuom nyei jauv, yie mbuo hnangv nor zoux. Naaiv mv zeiz gorngv gorngv taux mbuox mbuo, mbuo naaiv ganh nyungc, yie naaiv ganh nyungc, mv zeiz oc. Bun yie fih hnangv nyei Tin-Hungh waac hnangv nor zoux, mbuo gengh hnangv nor zoux. Mv gunv gorngv mbuo maaih fu'jueiv fai ni, butv baengc fai ni, dorng jaa fai ni, ziemx wuom fai ni, nzuonx seix fai ni, nzuonx liuz seix mbuo zuqc hnangv nor zoux fai ni, Ging-Sou nyei waac mengh nyei heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, weic bun mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo hnamv gaax maah, Cuotv seix mbuo zuqc jiez gorn zoux horpc Tin-Hungh. Nzuonx seix mbuo yaac zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv duqv zoux zorpc jienv oc. Zoux bun mbuo zaangc Diex mv a'hneiv. Mv nzauh taux ga'nyiec mienh gorngv haaix nyungc oc, nzauh taux Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo zoux nyei jauv. Kungx duqv bungx nqoi. Yie sienx gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh oc, kungx duqv bungx nqoi oc. Mv sienx zorpc, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac laengz jienv gorngv kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo Iu-Mienh yiem mbuo sienx zorpc nyei jauv. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Yesu Giduc gorngv, Yie se zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuc jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu, hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Yiem mbuo maaih gu'nguaaz jauv, mbuo maaih gu'nguaaz yiem gu'nguaaz sie hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih weic zuqc hnyouv Ging-Sou gorngv, gu'nguaaz yiem gu'nyuoz sie hnangv, Tin-Hungh zungv gapv yiem gu'nyuoz sie. Mbuo hoqc taux gu'nguaaz jauv gengh mbuoqc horngh peix fuqv nyei. Mbuo doqc taux Singx Nzung Sou mbuo gorngv mbuo hiuv duqv naaic mi'aqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yungz cuotv daaih naaic mbuo zungv maaih nyei ziangh hoc mbuo zungv laengz zingh nduoh hlaax nyieqc mi'aqv. Yungz cuotv daaih naaic mbuo yaac laengz zingh. Mv zuqc gorngv maaih taux hnangv zinh ndaangc zuqc tim zuqc fungx hnangv nor mi'aqv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic. Liuz mbuo baengc oc, mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv seix zaangc zuiz nyei gorn-nyuonh oc, weic zuiz daaih liuz mouz laanh mienh maaih baengc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv nyei oc, zuiz naaic benx baengc, zuiz naaic bun mbuo zuqc daic oc. Liuz mbuo butv baengc naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo yietc nyungc, weic zuqc zorqv mbuo mv daic mbuo mv haih duqv siang-maengc, liuz mbuo mv haih duqv siang-sin nqa'haav Yesu daaih ziangh hoc. Liuz mbuo zuqc daic mbuo se daaih hnangv nor. Liuz nor mbuo butv baengc mbuo yaac bungx kaux, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, Orv, laaix mbuo zoux haaix nyungc mv dorngc. Da'yietv mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux zuiz weic mbuo baengc, mbuo maaih baengc weic zuqc mbuo zoux zuiz mbuo zuqc nyiemc oc. Liuz mbuo zuqc heuc mienh tengx mbuo daux gaux fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc nyei baengc. Weic zuqc baengc naaic njaaux taux mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Naanc zingh naaic yiem mbuo nyei maengc naaic longx nyei bun mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ziouc wuom nyei jauv, bun mbuo dorng jaa nyei jauv, liuz nqa'haav taux mbuo nzuonx seix jauv, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc. Mbuo nyungc-nyungc hnangv nor naaiv bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo nzuonx mienh mbuo mv dungx gorngv kungx haiz yie gorngv hnangv. Mbuo nzuonx mienh mbuo gengh zaah mangc gaax naaiv deix Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux taux mbuo nyei fai? Cuotv mingh nzuonx mingh zaah mangc gaax Gong-Zoh sou oc, maaih haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuov jienv ziex laaic lauh daaih ziouc wuom fai? Maaih deix dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc oc, Yo^han nyei sai-gorx mbuo ziouc wuom mv baac ninh zungv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Zuqc mbuo buatc taux jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux taux. Mv zeiz gorngv mienh zinh ndaangc jiu-baang mienh hnangv nor zoux, zinh ndaangc sienx mienh hnangv nor zoux, mbuo zuotc jienv zeiz oc. Mbuo mangc Tin-Hungh hnangv nor zoux, longx deix mbuo zuqc zuotc nyei lorqc. Mv baac dongh mv zuqc wuov deix oc, mbuo zuqc yienc, mbuo zuqc mv duqv sienx zorpc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo jiu-baang mienh oc, yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix, bun mbuo haih simv nqoi mv sienx zorpc mienv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei m'zing mv nqoi wuov deix nor, daaih maaih camv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv m'zing maengh dorh m'zing maengh hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo nor. Se gorngv meih ganh mv hiuv duqv, meih mbuox mienh daaih mv hiuv duqv oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac wuov deix oc, mbuo buatc mienh zoux dorngc deix naaic mbuo haiz kuh yiem nyei fai? Haiz mv benx nyungc bun mbuo fai? Fai gorngv haiz sin yaac mv benx hiem. Weic zuqc naaic zorqv ninh mbuo mv zoux, hiuv duqv deix ninh mbuo zoux dorngc oc, ninh mbuo nduov deix mienh, nduov dongh haiz nyei mienh. Naaic mbuo hnangv naaiv kuh yiem zueiz jienv naaic haiz mv benx nyungc fai? Fai gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv zuqc nduov, mv korv-lienh ninh mbuo fai? Mbuo jangx jienv oc, zorqv mbuo hiuv duqv deix mbuo zuqc mbuox zien leiz ninh mbuo. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo ziex laaic lauh yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix yie mbuo gengh zaah nyei, maaih deix gengh mv zaah taux. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx loz-jauv nor, ninh mbuo zungv liemh zungv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Kungx nduqc dauh sipv mienv mienh hiuv duqv deix ninh mbuo jauv hnangv. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei mv dienh hnangv, ninh mbuo mv zaah taux. Liuz sueih mienh tengx ninh mbuo hnangv. Ih zanc yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac maaih camv yaac hnangv nor. Ninh mbuo mv zaah taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo mouz laanh mienh benx sai mienh, weic zuqc Yesu zoux yie mbuo domh sai mienh koi nqoi mbaeqc nyei ndie. Yie mbuo mouz laanh mienh haih mingh taux Zaangc Diex nza'hmien. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc bangc kaux haaix dauh, yie mbuo haih bangc kaux Yesu Giduc hnangv. Mv baac yie mbuo maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo nyei fiem-fingx ziouc hnangv zinh ndaangc loz nor. Yie mbuo mv kangv hoqc, mv kangv zuotc taux, mangc yie mbuo ga'hlen nyei mienh dongh longx nyei sic zuotc nyei jauv, bangc taux mienh hnangv mv hiuv duqv zoux nyei sic corc zorpc jienv. Mv baac laengz zingh oc Ziouv aac, yie mbuo duqv cuotv naaiv daaih. 12 hnyangx yie mbuo buatc taux gengh cing nyei mengh nyei Zaangc Diex, dongh gengh daaih doqc Ging-Sou nyei mienh, daaih muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, daaih buoqc zaangc nyei mienh, gengh buatc ninh mbuo nyei maengc gengh yienc. Zaangc Diex hnangv zoux taux fu'jueiv nor, hnangv yie zoux domh mienh, ninh mbuo zoux fu'jueiv nor, gengh buatc fu'jueiv zoux bun domh mienh gengh a'hneiv haic, weic zuqc ninh mbuo zoux zuotc jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv baac yaac maaih fih hnangv nyei, yaac maaih yie mbuo jiu-baang mienh maaih deix mv kangv hoqc, mv kangv zuotc, mv kangv mangc taux. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv, korv-fiqv korv-lienh. Mv baac Zaangc Diex, mouz laanh Ziouv zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo haih ginv, haih ginv hoqc, haih ginv muangx. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ginv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv ginv hoqc Ziouv nyei waac, yie mbuo hnangv haaix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, hnangv haaix zoux horpc Ziouv za'eix? Yie mbuo kungx haih duqv bungx nqoi weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv nyei za'eix weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv oix hoqc Ziouv nyei waac, haih hoqc liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih simv nqoi, simv nqoi sienx zorpc nyei jauv, leic jeiv yie mbuo Iu-Mienh sienx zorpc mienv nyei jauv, bun mouz laanh mienh dongh ninh mbuo haih maaih qangx haih gorngv mbuox mienh nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic haih maaih daamv souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, mbuox Ziouv nyei mienh taux zien nyei jauv. Mv dungx ei mienh, mv baac ei Ziouv. Mv dungx dorh Ziouv nyei waac mingh ei mienh, mv baac dorh mienh mingh ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Oix zuqc maaih norm ziangh hoc yie mbuo gengh oix zuqc fingv jiez daaih, nzang jiez daaih. Zaangc Diex, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo jiu-baang, ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh, bun ninh mbuo haih maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh zoux zuiz deix bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac hnangv nzuqc nor nzopv taux ninh mbuo mba'nziu, haih mun taux, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ziemx liuz wuom wuov deix aqv, mv baac corc zoux jienv zuiz mingh wuov deix, hnangv Bide gorngv mbuox Simon nor, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zoux waaic wuov deix zungv fiem-fingx caux eix, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sortv guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, dongh sienx daaih wuov deix, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv, bun ninh mbuo haih hlo yiem Ziouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih nyanc yiem ninh mbuo nyei maengc, yungz ninh mbuo nyei sin, yungz ninh mbuo hnyouv, yungz ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo haih buatc taux Ziouv nyei waac gengh ndongc haaix gaam, hnangv Ging-Sou gorngv, gauh gaam jiex mueiz-dorngh, nyanc ndongc haaix mv gaux. Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv, haih goux jienv yie mbuo, haih dorh jienv mbuo, haih bun yie mbuo simv nqoi. Simv nqoi hiuang orqv nyei jauv, simv nqoi mienv, simv nqoi mienv ging-borqc jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Meih njoux yie mbuo daaih, meih yaac goux jienv yie mbuo nyei. Meih mv zeiz bun yie mbuo gorngv yie mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Meih mengh mengh nyei gorngv taux mbuox yie mbuo zuqc zoux haaix nyungc yiem wuov Ging-Sou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh ziex doic mienh. Laengz zingh ih zanc maaih yie mbuo Iu-Mienh nyei waac, bun yie mbuo mv gunv gorngv haih doqc Janx nyei waac yaac haih doqc Mienh nyei waac, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv doqc taux naaiv deix Tin-Hungh nyei waac. Norm-norm ziangh hoc yie mbuo kungx nyei, bun yie mbuo gengh ngorc taux Ziouv nyei waac, hnangv yie mbuo ngorc taux dongh yie mbuo qiemx zuqc tauv qiex nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zuangx mienh muoz, mbuo jiez sin daaih mbuo oix baaux mv diuh nqa'haav laai nzung gorngv taux mbuo hnangv nor haih maaih zien baengh orn yiem Tin-Hungh, se mbuo hnangv Singx Nzung Sou da'yietv zaang nor gorngv taux hnangv nor yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv nyungc. Naaiv baengh orn oix zanc yiem horpc Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc maaih hnyouv hnamv mienh taux daauh. Hnyouv hnamv gan jienv Yehowa nyei Singx Lingh, yangh naaiv diuh jauv ziux Ziouv nyei. Mbuo duqv orn-lorqc buangv hnyouv ziouc maaih njien-youh, hnangv ndiangx yangh nor nyanc buonv ziouc hlo. Nquaqv caux norm yietc liuz maaih nqaai maaih mbiungc yungh, cuotv biangh biouv ziux ninh nyei ziangh hoc. Orv mienh nyei jauv zungv maaih haiz hnangv naaiv nor, hnangv zuqc mauv zuqc ziauv buonv cuotv mingh. Hnangv naaiv orv mienh zungv oix buangh zuqc kouv naanc, zuqc Ziouv daaih dingc baamh mienh nyei zuiz. Orv mienh nyei gong zungv oix ndortv oix mietc nzengc, hnangv haaix Hnangv nor zoux Ziouv duqv hnangv wuov. Mv baac Ziouv nyei hnyouv zungv maiv hnangv naaiv. Ziouv ninh zoux nyei bun maaih leiz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.